Welkom bij een gloednieuwe aflevering van Kulturu TV. En zoals u ziet hier in de buurt, dan zijn we vandaag in de buurt van Abrabroki. Witboiti Broki volgens mij, of Saron Brugnote Isaka. En zoals u daar dan ube mas donja zo even relax broan sweetori. En zoals u hier zo ziet op beeld, dan gaan we in gesprek met Dodo. En we weten dat het een programma is van Dada en Dodo, maar soms kan het zo zijn dat ja, door het drukte, isabi atramang druk chinso, dan kan het zo zijn dat we ze dan apart nemen. We gaan vandaag in gesprek om een beetje te praten over de actualiteiten. En het is niet zo hard dat we praten met Dada en Dodo, maar Dada heeft het even druk. En we zeggen luister, if atrama taki, da atrama no aptum sitting, fuwachti, weet je. Dus in het verlengde hiervan maken wij dan dus een afspraak met Dada. En ik denk dat dat morgen is om dan het gesprek te hebben met Dada. En waar we de andere persoon kunnen vinden, dan zullen wij dat ook doen. Alstan Sanayong is signing in. Dodo, welkom in het gesprek. Terwijl ik de ontwikkelingen samsa de afgelopen periode. Isabi wat abe over de ontwikkelingen samsa. Maar net urei, isabi urei warit kong ushi apasi druk. Pasi druk chinso isabi tok. Fawakasa ego inyo te si pasi druk monide ikan taki. Goedenavond eerst Rana Holland. Rana Holland goedenavond. Je aksem even pasi druk. Ano taka pasi druk dus bij regwa oso. Pasi minder druk. Dus ma comporti to. Da. Na oso des bij rego. Ano tak apa sih druk oso des mai rego no des mai freedom ko ngade wagi so mata pastrati next in a man do moro des mag motor van morso go in a skate ai o polak dis na uit a morso des mag motor go in a skate sei de met taxo luka verschil luko den kon man den deskundig man luk sa den deskundig man do nanga den des ma. De man is bar van de deskundig, ze hebben alles in huis. Dit, dat, want Kilalisa 50 golo. Want Kilalisa 50 golo, dat vind ik niet. Ine denki voor nyang, de man denki nyang, de man denki den portisma, alle den portisma beauty kon doti, veld ne onderhoud moro, dat wage voor walis wa wikino. Dan me praxen, dat wage voor wans lees wa wiki. Maar na ceremony de ma eteki dat pe atra monego. Dus de man die stref ito. Boy, de man die kons don voor goed de stref. En of ga volk. De meer de mij bari na asabli volksvertegenwoordiger mes kerkiera. Met dat volksvertegenwoordiger. Dat zo'n pijn hier door volk. Zo'n pijn. Zo'n sheng. Luko ala den san itako tak over a ontwikkeling van no luko a bigis ma money a 18 barki tanga no de mano gides mete tan mete de man di si no wan gides ma a money de mai poti in wa duengi yo pai to barki taxi ti de barki taxi tamara wan de bigis ma de ma mek den bigis ma kon so swaki wan de sma no manyambo moro a money say gides ma de no manyambo moro dat is mai kom moro swaki. Pas maar bij kalif dan 80 jaar. Voorzitter is maar bij op de gezegende leeftijd van 99 jaar. Nou, op de gezegende leeftijd van 61 jaar. Dus maar kon swaki, de man pina densma en de man heeft verstaan. De man heeft verstaan, maar na sokba, so ba, 18 barki. Zou de mij met des maar struggle. Ik vind dat de man is doen. De man is deskundig, de man is onkundig. If ibe wangi des ma 18 barki, da ala des ma registreren na lantikba. Dan aso des ma sa no registreren ibokari. Maar omdat voor bij a ting na slow sani, dan me dral. In de sinds december de ma des ma. Dan me stel me voor december, januari, februari, maart, april. Na 5 mo money yogi des ma 5 mal 18. Ino doing. Ine gun apporti volk. Ino doing.
Zomaar is doen daarbij. Ik predeskundig. Ik hoor dus maar voor de gek. Voor de gek. Alles mij hoor. Vakbondleiders, ik hoor dus maar voor de gek. Politicus, ik hoor maar voor de gek. Wat ik had maar. Takimang, ik hoor maar voor de gek. Trang mij tak. Mino sap samim takiar. De man mek des maar compina ernstig. Look voor de man ka des maar straat. Mi betei des maar zo Mario ka straat. Zo Mario ka straat. Isi maka krap asi. Ika straat maka no krap asi. Maka no krap olifant. Hij gaat a olifant e pronko door. En de man is spang nanga you. De man op business with you. De man op bada with you. Saya denkt tak de ma op zo'n mentaliteit dat de man is spang. Isabi de ma denkt tak isap sang we do sa uwan. Iwan si o mema eklake maala de prese tango na lok to si. Kan di minom karing aning isabi tok ma internetbedrijf, internetprovider. De ma bemelde vooraf. Maar hoe de man melde moro na tigo de je si tak impay wa hirtra bedrag. Simpel to at ko sekering. Bank servegi voor de sonota, barikan voor de sonota. Pa euro to, nanga dala to. Ja, 40 ja. Da onvang astrati, want astrati ino man stop. Ik kan to voor die brensweg bij takasan alaman bij lafe. Luko chane takas resano as mane lafa man. De stewan blaka mij takwansani, alas ma elafen. Maar te wan trafo lake takwansani, alas ma eklo, ala blaka ma eklo in de handje. En zo emit blaka ma, im look for wepina. De man no do nes jono. De man no do nes jono, dat me mi beso desuma. Van mij karon qua strati, na zomaar aan mij kiesje qua strati. Na de man dat mek chan. De man mek chan. En de man wan a beloning. En te de man ma fin a beloning, dat de mij misbruiken volk. Dat komen jullie op straat, komen jullie alles vernietigen. Te de man beloond ba, jere wan sanf de man. Mi be bardens ma. Mi be bardens ma tak ano roko. Te you wan sen wan, te you wan regeren arke you. Inam aptrobi, de karen staken, de bekaren staan. De bekaren was het gewichtig, a protestactie. Dem horen toe wiki, dat je CF de mano arki. Je CF de mano arki. Maar, de man arki yo, de man is spanning you, de man plan, te miluku de man disi. De man is o de wan straf ga volk om me jari bakadati. A mistake sa volk meki dat o de des ma strafu. Manga yu o de gwe a kondre o de so ete. Ano tak me winsen ga kondre ma me sha system i den kei krafuchi alasan op grip baka. Even no lubutanga olisa de man of ete de ma mek paiman tapeng ba. Isap de man is de man o do next ki a kondre. De man is konsdong pu de wa last di a volk nanga dem ching baka wan tu yari. Want dat dem ou de wa last di you. Weekends, a kondre na money, maar de meikis dem bigi money ala mong. Wins wan you regering kong? Wins wan you regering kong mi brada? Dem a bigi money, dat dem ou buy aandeel in ala de lanti bedrijf fusranang. Dat toch dem na bas wa kondre. Nanga you belaste money, nanga you sting say no sab go nangeng. Want ino sap stem to, is stem slim, ino sap stem. Uno sap stem, de mij te kule konso stem, wan stem kip. Api longo stem. I pot de man gi wan kip about die longo stem. Im luko nono des mij pinato. En de pene, mi e tak vast aan dit. En de pene luko den 16 zetel fin. Via pene luko den 20 zetel sa des mageng. Aba pe mek moiti. Mino lei, mino maktak lei. Abo pe gisma want to sani. Ma ano mangi ala den sma, ino mangi ala den sma. Ino mas do in sowa regering. No man chasra kon vooruit. Wa regering nang asoso handelaar. Se esuku moro handel. Sa esuku har ala lanti sani ko in den busam no man draya kondre. Steen sano kondira kurso kre en de mano a business nanga you de mano spananga you nooit de mano spananga you omdat alasan de in de man voor de man sita kiepina de man sita dem chine go dem china bre de kwa skoro
De man is dat den China zo was ko de man is den sandati de man is dat den chegwanga dot uniform tap skoro. De man is dat den chi afogama fosi den bigi meisje milo. Ano ala yare afogama fosi fu bai skoro sani gwa skoro. De man no masorgo de moro. Na politiek serang pot den maso. Daarom dus mijn bari van NPS moet je tarageren, maar ik moet het laten. Maar liever laat dat niet nooit. Dan nooit. De map leti. De map leti voor moet uit zo regeren. Zo regeren naar porneotja. Porneotja, want dat is mijn opinato. Ja, je openlijk. Dat de verkiezing kon dat de mo praat gro om mensen zo voor kies you. Zo voor alanti sani in de man anu. Im luku nang alanti san de mij pronke, de mij vrijherde, de mij guarda tra kondre man ayu. So kalpol we tandringa. De man na po de gek de mij hori. Wan politicus na le kwan kerki man motant draya CD dis gono. Wan politicus e winsi bu ala fefiari. A kerki ma winsi bu te de. Next de no man dogi. Next. Na so bla bla bla, de mij luko den voordeel, de mij kies you, de vakbonden dat toe. Tama wan so leka bigi, de mij kies you leka portus, maar de denk na gaya mij vet, amane vet giyo, amai vet gesrefi, na mamek chan, hij moet beloond worden, en hij kan niet beloond worden, dat de tek you, zij ten na praten, zo de no anu tak ghetto, omdat de shing. Taksrana so an gudu kondre tak 20 semai tain wa osete de shing politik kusrana e shing sa den dunanga den portisma de orusma sa roko so tranga bawa kondre op dat de man kon dat de man broko alasande de orusma no man kies de money bon fasi want as my kies o me wamon pardon o me wa AOP yare kisi ana da rotu du so en wa saka ali sida IT barki as my ko bare kas bon metres di asma na AOP das man go kot uduf bori. Piki me. Die asmana ayo fair, asmana mag bij olie, asmana mag bij fire, asmana mag bij water, asmana mag bij telefoon. Is verschrikkelijk. No dit toch. De biggest maf unu zei dit. Want toen, des maar joren nog kisiere. Des maar kon swaki. Ze kunnen niet meer goed eten. Tem luka systeem insrana wa AO fair muskis 5 duso amu. Ze maar kan kosmite met taxo. 5 duso wa AO fair muskis wamu. Van pensioen, ik hang vanaf PB Roko. Maar voor AOV'er, want ze maar standaard zijn lief AOV. Nou, je plicht te lanti. Wins desmano bij Roko gelanti, alles mano maar Roko gelanti. Je moet zorgen des mij belasting, des mij stort de money. Je benadelt desma. Alle de money staat desma spaar. Om een jaar, je maakt laswaarde. Je verarm aan volk. 45 jaar politiek voor arm Suriname. Suriname kon delek. Inoman bij want sportisme no maar drink maar sophomore. Ja voor sportisme voor gwa kran lek posi baka pengal te drink wat klok. Drink maar sophomore. Want sportisme no maar wan groente nanga posi a portisma oso tak ibo bor wan groente nang wan baka visi of wan baka kep wan bakalio of wan chinsana si des man no mamoro so moksali si des ma funya nang wars Christy wars des may baya fotenya bigi smay bay wars met tak boy ay boy a wars wan atin kholo a wars wan batra wan keps watra na tin kholo in Suriname. Da politiek is John Pop ta podium met bar van Suriname heeft goede waterbronnen. 10 SRD oncups water in Suriname. Met tegen jou. Dat tegen taki, dat is mijn wraak. Dat is mijn wraak, je mag niet praten. Je moet de bak ingaan. Je praat te veel. Je bent een stoorzender. Je stoort mensen. Je praat te veel, je bent gek. Je bent een drugsgebruiker. Alle soort shit. Maar de man is dat des mij pina, echte pina des mij pina. Pina met Suriname. En ano gewoon pina, ano gado me kwe pina, ano dibre me kwe pina, ano gado nanga dibri zou je beschuldigd worden. Want blakke man, if ano gado de beschuldigd dat dibri. Na politicus zijn beschuldigd, na de man zei je dansgi, na de man make je pina.
Dan mekte we go stem a jaar disi. Omdat hij, a eerstvolgende president, Nasref Sano Dwango no. No de ala de mana Wolof. Wolof. No, me no takembo. No de ala de mana skapo. Te de man koi makti, dat de man pura skapo paki da yoshi den nangraf de man. Senang gemakkelijk voor roof. Senang man, get up, stand up for a right. Fit voor one san no fit no. Tak te we go stem bes atleti. Idem go stem ki wa man de ina man pura man baka fiara man ko we zijn democratisch gekozen, dat is mijn pina. We zijn democratisch gekozen, dat is mijn pina. Da man no bij nyang, amo bij trankas. Da arka contact voor de man in Holland. De man contact naar Holland, maar Holland no zijn niet nyang Holland, to zijn trankas. Wapen, deksani, dekastong. Dat is de mij denk voor no. Suma de mij hoort voor de gek. Pardon. De man no lop afvolk, me shifa de mij gedrag ding. De mij rei suma repora stad money. De man kon. Dus, if de man bij man zet van commissie, voor te een minister go pour popus ma figen bella. De man bij zitten, de vino look bo. Na yogi chimbo te karoko voor figen minister bella. Fi do so dalawande. So de man this day. Alla prespe de mama meer ki planti de mau doen. De man alla stand vast staat. Moest def de man. Am def de man. Ano soma de man fight so voor kona maktiera. Ano soma de man spin kona makti. Ano soma mi betega man. Pakita tak de pot de hele bulbus bakana. Ano somar. Ni sap same taki. Ano tawa eiland we libi. En van Yoshi Atori, want je karwa maar net ning net, sorry, de heer Yogi. En we hebben gezien in de media dat er waarschijnlijk een soort van oorlog is tussen Yogi en Gayadin. Want Gayadin legt maar uit dat keer, ja, maar Yogi is goed in gronden pikken. Isabi, van Yoshi de soort tori dat binnen Afi Happy is refi. Gayadin is een hypocriet. Gayadin weet dat Yogi gronden stil. Zij de mek Yogi, zij de pot Yogi tapaleis. Want Gayadin is allemaal zijn criminelen. Maar de meisje a volk dong, a volk na wan tonne bouw, moet na verstaan. Na gewoon na wan voor sugar bomba la man so dape. De mana bankstel samek fast ref udo. De mana tu sturo. Maar dan ref udo den tu sturo meke. Dus de mij hoor voor de gek, de man is slow den 5 jaar. De mij bij den 5 jaar. Ik moet de man kordes maar dan 18 bar ke 5 mongba. Dat na hoor is stil. Hoor is stil, maar 18 bar ke dat no je pina dat van tegen to. 18 bar ke dat ito. Mijn mabo tak makano krap asi. Ane deug na let one druppel zweet op een hete plaat. Ano jepi. Na lek van taki wan ouders wan muskis 5 dusu wan mo. Des mij dede. Des man no manyang. O man no man libi moro vrij. Des mij pina. De man po des ma ino. De man po des ma van morso gon na scheid. En sa je bevind voor een bezoek sa president bij Chagona Nederland bij amanta kere voor gezondheidsredenen ama bij moest spoed. Je aba bribita kamango echt gezondheidsredenen of waren dat andere redenen? Want tori bij gitu tak amai shoppen, ushi beelden ook tuta pas social media. Faisha tori dati. De mana koiri de mij go koiri, de mij go luko famiri mati, ejef mati. En understand, de ma emek gebruik voor de staatapparaat, voor de alle de zanfen. Atrutaka ma gwa voor gezondheidsreden naar Holland, maar nog die afvallen, die ama schreef. Zo de mij doek wat de man kan maken. Amai liep 100 jaar na nga balbreuk. Tamatra minister die lekker mij vrego koten. Ik look bij de mij liep aan afvallen, de man belachelijk. De man een volksvertegenwoordiger. De mij mek misbruik van portis, maar vooral de blakasman. De man saptak de pina de blakasman. Ik loop alle blakasman in het project. De man, wie is een blaka ministers doen dat? En na de kati fugi wan porti blaka man vierkant, president kijk. Als aan vast staat, als man na de kati fugi wan portis man, als mij suko, giwan mati pakanya wan chuku, sanatro wan chuku. Ik loop vast aan de next nego boom. Alas mij doet sawani en chan en meki doet sawani omdat dat man was don 5 jaar. Te de man moto 5 jaar. Alla de man going oli
Alla de man wan op aandeel in staatsolie, nanga de olie van de lanti san oil en gas. Alla de man wan op aandeel. Nanga de belastingmoney de portisma de man bij de aandelen. Met tegen je, met jezelf zijn na contract. De man op busy, nanga a volk. If you want to scoren, if vakantie, of give them een vakantiejob, of voor een vakantieschool. De man het terug aan dat de mij liep you. De mij liep you. Daar maak me breedte van NPS motor uit de partij. Omdat te mij lukken boom. Prus alle des, dat maak fene, dat maak me soort fene na wan de man. De mij tak de man kon niet, maar de man kon niet te den condom. Pref alle des maar bestem gi VAP, moro beter de bestem gi NPS. Mi taxo. De stensa des maar gi VAP, moro beter de begi NPS. De man dong. En luko no safe sanga des maar. Iboro visere fi porsi, iboro visere fi vrijheid. In een manjambo moro, in een man ka foto moro. Des maf tapse me sarde wreed, fu gwa tapse no de. Dat is mij kies stref money. Dus bijna eigenlijk, ik was maar AOP na foto, ik kies VV dusung. Dan was maar na tapse muskitin dusung. Want dus maar na tapse, alles aan diri. Van een soft na 185 golo liter soft jata. Tapse amoro wiswasi soft, de mij sergi den bigis maf mi 100 golo. And you have to buy in. You have to buy in. Dus maar de man buy next na money na waarde. De man put van de karen geld automaat na tapse toch. No one de na money. No allemaal broko, de man is luko de man atrobanga de tapses man. De man komt voor zo'n 5 jaar voor bereik den doel, make the money, te de man gwe, winst de man gwe, you have to op de man van nodig, le kill de sing. Zita, de soort man dat hij, lanti altijd, bijna, lanti ne bestamoro, lanti na afo VAP, door afvolk. En afvolk no si den san dat ome jari. Om een jaar afvolk no si den sanda so den ko in one strop one soort greep de ma kies den sma dan en a eerstvolgende president zou komen baka o wali bigi mora man disi if des mano teken wa akkoord na afkati of notaris of rechter ala sant fu srana fu taki tak to stem gi if ino dobong inom konte yo tak wa habo 20 zetel om ma puri baka zolang ik go mistake moet je weggaan. Dat na probleem voor Suriname. En Dodo, terwijl op Chimoro Fara, a president bij de Nationale Assemblée, bij de man stellen maar toe vraag, isabi waaronder Edward Belfort stellen maar vraag, de heer Melvin Bova about dat voor Suri Change, isabi toch? Nang aman toe aantal vragen ete monisan stort op een geheime rekening en aman giwa antwoord op een bepaald manier. Isabi toch, terwijl jullie verantwoording schuldig naar de Nationale Assemblée. Isabi, van je ervaren op die story dat je vindt dat amang apleti voor takering, uno stel me nonsens vragen. Amano abaleti dat de zo Assemblée de afbestaan. Maar die de man mexena kon desokba, ta amei du sawani. Amei du sawani. Because Suri Change, na de man borean nga money, na lek fam so desma. Te wan president kona strana, taman ton president, amai ton president voor yep sma, show money, show trafala konja, maar de ma enya wan cut off. Dat te de man motor van president, amanang e vrouw na multimiljonair. I can do sawani, I can buy aandeel in oil and gas, I can buy wat op her go to fabriek, de ma op de her bigi supermarkt, so de ma matala volle komme jari. En amandis go grow voor direct. Amandis collect kwam greedy voor man direct. Sanne Saraman. Ai. So me share, mama horak tap me yare mana so me takik ba. Ano go bu makkelijk in Suriname. Enigste pasta kan go bu in Suriname. De nalek van me takito. Dus ma moest kiezen hoe aan trapassi. Import demandis even wansi. Import demand politiek dood. Inom luku de man, kisa wanyon sani waniwa bowi kelek fa mga dada betak altijd toch. Altijd mga dada karik waniwa bowi ken, de ma spotono. Ma if waniwa bowi ken be kongba, de man bo frede.
En ubo poor de man, misabi wo poor de man. A volk weer de man. Ik denk dat maar we nou weer pina. Ik denk dat maar nou weer aan een story. Wat een story maar ik kan vertellen. A man go Holland go roko de mati fen go do en mat business dan en mati. Je hebt de mati fen. A mij taka go ga volk. Sama chako. Sama chako. Nanga sama ko. Alasan kon diri. Alasan kon diri. Ekte diri. Diri de. Ala de lanti mantron slaaf. Na mooi de roko. Mooi. Des mij go roko paya besmoni. Faya watra. Minus apa des mij de tover. En van je vindt voor a criminaliteit, na ala de sansa epsa ina kondre, want we zien dames se jumpo broki. Isabi to? Mang nakisi bus want ama fentak se ri kene sami no mapai hotel moro ama nakisi bus isabi trasma ekir mang fa esi des ontwikkelingen dat yung angri nanga stress angri kier des ma omes my ontkenning ino manyang bumoro de mij tak over criminaliteit de bo den voor criminaliteit fa yo den voor criminaliteit def angri kier des ma no des mo agressief no des mo do ogri no des ma no wa yere next na de yesi na lek van betega ma to li bauta be de mi becha o me bes kaptarati i becha o me bes kaptarati ma angri no be kier des ma so ete proberen no mek tamara de makarwa aksi da yosi a angri se kier des ma kan des ma legi ala de wenkri dan me sor de man te je takim sap sa je takim want de me prilek de school den geweldig you na don san je takim ma je sifa angre tirdes ma nanga angri bere in een ma stop criminaliteit na 1000 golo sakalesi tem da boto passa 12 barki me bai wan sakalesi a boto passi vrouw ma bi mino konsta kwan low san so maranga mofo mino kons don takwa low sani abei na 1000 abei na 15 barki mem apu boto passi ka foto go baka so drop drink wan cup water. Dat soort 18 barki je Congo no. Im gun 5 mal 1800. Theo gi wan sma boto passi wan AOVR. If die fotek is 1800, da imus gi unu na tapsi 5 mal 1800. Want alasan we bij 5 mal na tapsi. En na dat je voor unu go udu. Dat je voor unu go to. Want na voor je voeren. Want une shino wan net pen. Una wan skoro. Una wan datra oso. Alasan broko. Skoro jet voor koi. Alasan egona wan se Nikeri. Alles wat de klok slaat is Nikeri. Galo des matap se omen wan sop 120 golo. 12 barki wan sakalesi. Sei de des ma mus bayen so diri. Na unu blakama iwan buit uit. Unu potis me wan. So maar je go amoni. Amoni nap no wan nut. Anap no wan waarde. Amoni no ap waarde. Amoni sa je gemi schoolmoeder. Mis wan emina mamoranga pa. Mama schoolmoeder. Voor abena, maar schoonmoeder, voor schoonvader, voor botopassie, amoni sa je gideng. Want substrate des man no man bij. Wie wins as ma 70 jaar, as ma den na libete, as ma no dede, as man bori, as man bij oli, as man bij fire, as man bij water, as man bij gasbom. Fa omo opogotek man, tap zo wali te pukonyang. O denk je tjins voor een bigis mo opogotek man, pukonyang. Tap zo wali te 18 barki je gasma. De beloof dus maar te 18 barki, want wie si wat alle den to 18 barki kawan. Wan sakali si na 1000 golo. Wan gasbom. Wan 5 liter olie na 500 golo. Oma no mag gebruik sukrumoro. Oma no mag nyawa voor boto. Oma no mag, opa no mag drink wan biri mo. Ras trafi pot des mami brada. I pot den bigis mag misa roko seta kondre. Na strafu da je broka kondre fura moni. En Dodo, tot slot, sa i denki de ma odu den komende jari. Sa you denki a plan if you ma opodes ma ai. Sa i denki op sa regering udu a komende jari. I denk tak de ma horen precies so nga IMF tori tak e opoden prijs nga resort sandati. Of you denk tak de ma ook ang bigi money fu ja kisa volk bakalek sa des ma etak tapastrati. Pedo fenomeni. Dalen dogolen baka de betak bota lena adin bete je gaat door blijven lenen en ze wouden niet geloven de bedu stoer
De bij dus toeren, keppen, geweldig. Look nou. Niets gaat veranderen in deze 2 jaar toch. Je gaat je riem strakker moeten trekken. En laat je iets zeggen. Riem strak zetten. Je gaat niet eens een broek hebben om riem ervoor te zetten. Zo pina de man is om ik kom. Wil je me niet geloven? 2 jaar nog met deze... Minister van mijn karding. Deze ding. 2 jaar nog met deze ding. Boy, alle den bigis ma fuenya ai. Messi toch? 1800 kolu. Oh man, bij masa kalisi 1000 kolu. En mina tap sema mi bigis ma boto pasanga bena mino taksan somar. Wa sakali sa 12 barki. Oh man, no man go agromoro. Ifa mi oh mo go tek man fu kanyang. As Marokko ga kondre to. Geen abigisma. Gisma de money. Want jij doet geen moer en je stilt en je vliegt de hele dag. Je nang een vrouw. Je vrouw af. Wans maar zij kon kamel wirigen maten. Wans maar zij kon masseren. Wans maar zij kon brengen skin. Is verschrikkelijk met jullie. Wans alles hoor ik. Wans maar zij kon make-up als masje. President vrouw. Afeef maar zij kon rokken gewant dede. Wans maar zij kon kamas maar wiri. Wans maar zij kon make-up als ma. Wans maar zij kon haar als masje. Alles weet ik. De man draai akkoord de man konst don fully be luxe. De man business nanga you. Dan me zo dus maar. Je gaat 2 jaar door pinaren. En wat ik je wil zeggen. Je gaat 2 jaar pinaren toch? Maak je klaar voor het eerstvolgende verkiezing. Zeker, want ruim de man is op. Ruim de op. Kiezen gewoon trapassie. Inom op hoop in de man is moro. If you up hope, the man is so make it Taliban hope. Maar je tan pina, ino man nyang. Ino man ba nyang. Ala de lanti ma mooi de garoko. Kusoris matak den da lanti. Lanti ma kon klaka gemik basan mi las mi wagi mi teide mi betegi to. Wagi no so embes no re. You afwa oso no so amang no mayor oso amano giwan presi no sama no ma 1000 hectare unu wang kom op den sama ayer unu blakamang to de uwa abembong da wagwa himan ma agu tada libi wins ana metak opole kwant de tak metakuri cha wins amana tu anu wins amana tu futu to kamay fura gronfi toch amay furi gron. De man eigenlijk de man op gevoel gisma. Heel dis mee klagen gin de man tekst ma grong, tekst ma disi, tekst ma dati. Wins amas do in wa stoel aman op te voeten aman op toe anu. Toch aan mij vet voor een grong. Misref no sap sa de moudo aan de sane. Misap taki wali wan san gip ching. Ma gwen ablakaras toe. Ef ablakaras no be konja. Je no be de ja. Na unu kapa pasigi sa ye waka. Unu kap apasi sai e waka. Akonde naf unu, ma blaka man no man verstaan te metaki. Akonde naf unu. Na unu pot unschrif in one shit. En ook kan voor unschrif alla sand sanaf unu ook kan tek baka. Is makkelijk. Bondru tek alla sand baka. Make the man goes down and say if you want here you raman dot wagi. If you want here you raman bus. If taman shitak anama yure, amau ser deng. Blakama abu egi sani. Ko tek sani baka. A makkelijk voor teki. Gewoon in een stem de man moren. Gewoon in een stem de man. Dat na straf se straf de man ba. Stem die wan blakama leki sref. Wins de wan kosama ama ede. Biji ama don. Stem die wan blakama. Tek you stem baka. Tuyari yo pineite. Si wa metakangonu. Tuyari yo pineite. De man no do next give you. De man make pina, de man beloof je 1800. Ik loop 5 mungba de man beloof je 1800. Miauw pussy. Ik kies wansani, miauw pussy. De man no give you next. De man e buy a thing. De man e buy a 5 jaar. Tamak mota 5 jaar. Na sref money sama voor you like potis man belaste money. Na sref money dat die amau go put in gas and oil by aandeel. So put you onderdrukking. Amawan pot lanti onderdrukken. En if you know that I eerst volgende base zij kost door dat want de kades president maar de man dat base man hier dabi. Eerst volgende base saka zij kost door dat.
Hey, pinai moro le kamandisi. Want amo wan godo tu. Amo wan absent tu. De man kons donf absani. De man bepaal. Ala de lantibus mus de man. Ala den dotwagi mus de man. Dalek blakamang. Im luko nyang ba we tek tap. Gij denk wat toch geen pijfete. Zo breed de man potengi blakas ben na kondre. En ano de man poteng. Uno schrift luka te de weer de de kidega pot. Want in een low stem jama. Yanga man na wang. Dan mek de mij tak mina rastes. Mina bada with dat. If mina wa rastes. Mina wan blaka man. Mina contact gitrasma. Sana business nanga mi. Me tak nanga blaka volk. Te a 5 jaar, a 2 jaar je opinieuw te. A 5 jaar zei ik, alle blaka ma moet stem na wan sei. Un stem na wan. Kon gi wan por fouru. No mek no sanga stong. No mek no sardin sa no ma seri in maxi wan bordo no def by de alisa de moro prat juno. Dat is resa no ma seri. Dat is stem ten dat de forfal san do juno. Fu kiss you. Dat je den hey, party sanja. Ik denk dat aman bon. Aman na gudu fa kontra ma wan furu. Dan mij prile kegi. Egi. Aman sap dat wis mispen 10 golot op den kafri. Ik kan miljoenen stelen. Im luk wis de man ga IMF. Wis a koers kon 60 dus. Na man is bang. De man tine gwasra na skoro. Even ma bigi bal. Aman de 25 jaar dan a bigi bal. Pasta matro minister aan mij vrij tap jubelaste money go kote na Holland of trakondre. En dit man verstaan, mi somme tak nanga de man. Te me pak de man dis aantal. Deze beesten moet je zwaar aanpakken. De man no libisma. Die luka ghetto. Vakantie. Alla de ouders breed tak vakantie de. Want de score bij de peres mo fe na money jire chingwa score. Pe yo fen berede. Kinderen brengen ongesneden brood naar school en niemand zegt geen moer. Iedereen is bang. Iedereen. Iedereen is bang. Ongesneden brood. En dat je maar vreet, dan begin zo met die lange ago, met die lever, brede sap. Want chimbatra sap de mij lever naar president kantoor 5 barke, 5 liter. Dat je... Maar bier black straf in een masita strati moro. Blaka man maar drink bier moro. Fosi her strati bilang a bier black. Ala sanuli white puro. Wa alata straf in de shimoro. Akir ala alata. Ala mois mois. Ala kalaka. Wat wan kruimel alisi straf ne fadagro moro wa alata fenya. So wreed stranan kong. Tedem tienya no ala alisi siri mi bede piki. Wa alata do de no so moro. De ama yagi ala de alata go. So ama chiron to. So metak en de mama horakta mina trobi. Mina voordeel na de man. Mina voordeel na serang. Mi geboren serang maar mina voordeel. Zomaar de man onafhankelijk akondre. Zomaar. Dan nou de mij begi den bakra. Zo rommel de bakra gi de man. Trankas. Wapen voor dekken. Maar den bakra negi de man nyang. Nang adressie. Dan de mij tak we hebben contact. De contact is weer gekomen. Maar die mensen pinaren als ratten. Als ratten. Je contact is je grote contact in de wereld. Maar dat van mijn takken. Je hebt grote contacten in de wereld, maar dat is mijn pina groot in een kondelijk alata. En ineens omdat je rijdt naar 20 wagi, nee baka, om je lijf wacht, je bent vrij, je liep naar een polastemoni, je vrij van hier en daar, je gaat zo eventjes in belokratie, je gaat naar Hongkong, je gaat datra, eventjes in kindikratie, zo de mouw libi. En de man ting, otro las voor ons dadelijk, if we dat horen, als er heeft teten, dan moet er las voor ons. If je dan, dan moet je dan stappen aan een tegel. Wie is stem die NDP, is stem die VAP, is stem die soort van de shit over politieke standen. Nou, serieus, na voorbroek weer jacket. Als er voor de mouw, voor als er pina ja pina. En look de maar, we hebben altijd pina des maar. Akkoord na 60, 100, minoma 5 mi wagi moro. Disi dati, me kakel gue, asari, hede am. Kepa poutsref anegi. Plus je vrede kastrati, je vrede op mij mofo. Je vrede op mij mofo. Wie is wat aan pasta kondiri no man baie, op mij mofo, mek des machita kie pina.
Wie is patan pasta kondiri na mabaye wasimo fo. Taki mek des machita kwe pina ano grap we mek. Ino ma pai datra moro. Nu de tega as na dede je go dede je komt niet meer thuis. Je komt niet meer thuis. Zo reed de man me ka kondre ko. Mi kan skriwa, mi kan tak her wiki kan interview me. Sman e shapi na de man. Alles aan de me haar kon de sema volk ne sha volk dong. Dat mek me takanga den blakama. Isha tu yari ja yopina. Ina verwachtig de man. If de man cha ali sigi teki. If isi taka abistong, piki den stong puro suaranga okrosupu. Suaranga okrosupu suar den stong. Ma yumu sabi tak atuyari opina bakatuyari inom stem di de mamoro. Wie sa de mangi? Wie is de mangi? A heel centrale bank no stem di de mamoro. Ano soma de mangieng. Ano soma de mangieng. De mangieng nanga wandol. Dul, mideng na nga adat ukan tapen dodo. De mangiyo na nangawan dul. Dodo. Dodo. Di siya bedet steam of abolong tapi foto. No. I denk ik wala ga di siya bedet to space abolong tapi foto. Asap tak ine nyaming e cross tapi foto ko brrr. Ja. 100%. Dat mita volk. Ja, en dat zijn de woorden van Dodo die we hier hebben gehad. Dodo, maar toch me wame ki weng des ma even, want kan die des ma denki tak isa rekenen sada dan nga Dodo no demoro. Maar weng des ma tak even, wamchin drukte de even ertussen, maar Dada en Dodo is nog steeds intact. Ja, omes mij tak zo, maar Dada nga Dodo e godoro. Kan de Dada no detide, kan die si Dada Tamara, maar na drukte. No wans man no man kira faya disi. A faya sa uleti. No wans man no man kira. Niet eens Chan, niet eens Bouta, niet eens Brunswijk, niet eens Somaarjo. De ma ouruk ba. Un kisof nyunyu sani. Ko met nyunyu strati. Ko bouw nyunyu skoro. Ko roko nango egi udu. Bouw osoji portisma. Ko yagi de man. Om de man, de bigisma pie gotain to huis. Want a bigisma no man permittera faya watera stroom moro. En een man bij telefoon moro. Oma no man bij wan sakalis. Oma kreeg maar 1200. Cheba. Oma, cheba. Zo hard heb je gewerkt. Maar is je eigen schuld. Je moet niet voor beesten stemmen. Je moet voor mensen stemmen. Je moet wachter zetten. In pot wachter sa e controle a kondre money. In pot wakti man ki a kondre money. In een pot man sa e show a kondre money e pre layan. Terwijl de man a pusi. Da de man wan kon verneders ma. E wan gis ma chim sani. Mi so de man ba. Mi na wa layan. Man wan pusi mi ne onti tap moisi. Mi na wa layan men yan bigi meti. Plus misref ne kire. Me mek you kire da me teke fi ano. Teke fi ano. Bigit. Foki ano. Digit aki en daarmee gaan we het sluiten. Mina layan mekir bigi meti en plus mekoteke. Pusi mine onti tap moisi. Na pusi onti tap moisi. Una layan ting. Layan e onti tap bigi meti. We onti bigi meti plus ano ons refe go tapa waka. We make you kiren da we teke fi ano. Dat besorde man. Mi e teka blaka man storo por da yo ano. I kan tak say wani. I kan do say wani. Maar a blaka man sting. Ine fen moro zomaar. Zolang amandis den alibi. Amandis so tak ala degi blaka man. A blaka man sting. A blaka man mus konsap a waarde fen sting. Tak da insting bawa kondre op. Maar na insting broka kondre tagron ook toe. Bye bye swai. Me condoleer familie nooit meer. Familie Pinas. Me groet alas mana trase. Mine karner, me groet alas ma ala den beauty, ala den ghetto. Uhoru e de tuyari e te wepina. Na unu e bopal as snelheid voor kondre. Ciao. Dag Holland, ik wil daar komen, want ik pinaar hier als een raad. Wambari teana, wogo luku na kulturu TV. Tam sabaka gang, de Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturo yusu, paste fa stratis respuntu. Unde ba nieuws.
def arkina new Kulturu nyunsu Was de vastratis ref buntu Suriname zo een hele clan Maar go dep die hele kwan Weshi alas my sari Alas my bari Ma efu bondru kwawang Tak wesre kama masranang Beno wan soma no abif kwari No abif sari Yeah Baya kriol ya fans of shini Isha idol in distance of innings Gambotaki on the right place Different colors, one stage Go, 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 be alo vegro Be wela fu as I guess tak I go Be korupsi na nga lay take blow Yeah Be horde, gia pina follow Be descapudi e si ja no wolo Be te draai de ne juk yang a dollar